Сәлем, достар, сіздермеміз бұл командасы өлді. Лаки бұл, синк бұл, слайм бұл, санк бұл. Және де осы видеоны бастама істіріп, біздің каналдарымызға подписаться етіп, лайктарыңызды басып, комментарды жазыңыз. Слаймбол. Анау қиядан шақтада боламыз, сіз бол екеміз. Ол шақтада біз басталды. Не? Де, түм ол не? Түсіп өттім. Мен түсіп өттім. Есен, не қағарай түсіп өттім, не айым? Өтер. Мені на жердесін. Давай, енді көтер. Давай, көтер. Менде угіл бал, угіл бар. Угіл бал? О, угіл. Тоқпа. Және кеніп сенің қалғандықтан осы әлбір үшін қанамызды. Әлбір біздің каналдарымызда бұл біздің каналдарымызда ол қанатын жеткен жинап көріңіз. Көріңе осы үш видео түсіріп тұрамыз. Кімі мен жерін астына орады? Мен факел жасап үстін. Мен де факел бар. Көп жасап үстін. 24 дей. Менде 23, 28. Жақпайды. Менің артымен жүре берсін деп, мынандай жерге. Ол жүре жалады. Но мен железом мне. Ты что, гонок-то как тут, да? С вами больше бы смысл даже шума. Соңғы жер. Кирка жасалы. Және де жандосының каналына көрсетіңіз. Яш, сол каналының аты жандосының каналы үшін. Ой, лаки бол, не стивотсте.
Эй, спидинч мен, ё-моё. Ой, мен жүрүп калдым. Кечен, жакка келип калдым. Сонсу. Мен жаам. Э, күн батып кетти, үйгө атты. Үйгө айтып кайтты. Кетти үйгө. Ана, айтты. Ağınır.
Йо, нолы, соң бол мен лаки ашу жатыр. Ой, жасап тастайын. Мен жасай салдым. Эй, яма қалды деп кеттің. Мен істеп жатырмын. Мен істеп қоямын. Енді кім нақ нәрсе тауып кеткен? Е, бір не іс болды. Мен мен сендер кешке есік барған жасты. Мен такой есік. Е, екі есік болсын да? Қойш. Е, е, нормально ол. Сондай болсын да. Кәне. Е, мен не жасай? Мен қазір не жасай? Шалыс қосайын. Айран. А, мақыл. Емен қазір бассейн жасай. Бассейн жасап тұрмыз, шетіп қоштасай. Бассейн жасай, аха. Кім абай өтсін? Ой, бұл ойын келді, келді. Мен екен. Осы үйде күшкене ұзағырақ болатын шығар. Печкаға кім абай өтсін? Печкаға кішкен алмақ қояқа. Не аңыз? Тоқтай тұр. Я туалетте бумагалар тұрат нақты. Жоқты сәне. На жерге жоқ қойық қой. Атас дұрбай, шелек жасап көлейін аға. Туалетке несі күнді отырмын? Қол ракинге жасай салдаш. Үйде ракинге жасай салдаш. Тоқтай тұрыңдар, күте тұрыңдар. Ракинге талаға жасай салдаш. Бассейніңіз ба? Е, наха, кім? Кім наха? Онша емес туалет салып жүрміз? Баға? Сайын бол, сен ба? Жоқ. Қай туалет, Нома? Нома? Ана. Қай жерде? Нома? Ол емес. Ол су бар, сен ана аяқтап. Аяқтап. Не? Thank you.